Hola, ¿qué tal chicos? Reciban un cordial saludo del profesor Solé de Ciencias Naturales, esperando que se encuentren muy bien, gozando de una buena salud y estando al lado de su familia. No olviden las normas de higiene muy importantes en casa. Los sueños no se cumplen, se trabajan por ellos. A continuación tendremos el tema los tejidos vegetales y animales. Los tejidos tanto animales como vegetales consisten en agrupaciones de células totalmente especializadas en el orden de millones y millones de células realizando la misma función. Estos actúan como bloques que permiten construir los distintos órganos que les caracteriza tanto animales como plantas. Los órganos a su vez se agrupan en sistemas muy complejos. Tejidos en las plantas. El reino de las plantas se divide en dos grandes grupos, las no vasculares. Estas plantas no tienen una amplia variedad de tejidos especializados, y las vasculares, este último cuentan con órganos como raíces, tallos y hojas, los cuales a su vez están compuestos por tejidos especializados en la realización de ciertas funciones, como el crecimiento, el transporte de sustancias y también la fotosíntesis. Se pueden reconocer cuatro tipos de tejidos diferentes en la planta. Tejido dérmico. Recubre la superficie de la planta. Su función es proteger la planta del ingreso de parásitos, daños mecánicos y cambios de temperatura. Además ayuda a evitar la pérdida del agua. Puede encontrarse en todos los órganos desde la raíz hasta las hojas. Tejido vascular. Es un tejido conductor que permite el transporte de sustancias y nutrientes a lo largo del cuerpo de la planta. La principal característica de este tejido es que sus células se encuentran fusionadas para formar tubos delgados y alargados. Tejidos meristemáticos son los responsables del crecimiento de la planta. Se encuentran en las partes de la planta que están en crecimiento, tanto como el ápice de los tallos, las puntas de las raíces y dentro de las semillas y de las yemas. Tejido fundamental. Se encuentran en las plantas jóvenes. Su función es el almacenamiento, soporte y la fotosíntesis. Por ello se hallan a lo largo de todo el cuerpo de la planta, tanto en el tallo, las hojas y las raíces que aún se encuentran en crecimiento. Tejidos animales. Una de las principales características que distinguen a los organismos del reino animal es la posibilidad de moverse y reaccionar rápidamente a diferentes estímulos. Esta capacidad se debe a la acción conjunta de cuatro grupos principales de tejidos que componen el cuerpo. Tejido muscular. Es responsable del proceso de los movimientos, la contracción del corazón y del paso de la sangre a través de los vasos sanguíneos. Está formado por células denominadas fibras musculares, que están especializadas en contraerse y relajarse cuando reciben un estímulo adecuado. Tejido epitelial. Recubre las superficies del cuerpo de los animales, incluye la piel y todas las superficies internas que cubren los órganos del cuerpo, como los pulmones, el estómago, el intestino y los vasos sanguíneos. Está compuesta por células apiladas en una o varias capas que tienen diferentes formas y disposición. Tejido adiposo. Está conformada por células adiposas, especializadas en almacenar grasas. Su función es aislar y proteger el cuerpo contra golpes y cambios de temperatura. Además, la grasa almacenada sirve como reservorio energética del organismo. Tejido óseo. Sus células están incluidas con una matriz intercelular, rica en colágeno que luego se endurece con minerales como el calcio. Esta asociación provee de resistencia mecánica y dureza a los huesos, cuya función es dar soporte al cuerpo y junto con los músculos movilidad. Tejido sanguíneo. La sangre es el único tejido líquido que tiene el cuerpo. Su función es transportar el oxígeno y nutrientes a todas las partes del cuerpo y recoger el dióxido de carbono y los desechos. También moviliza hormonas y transporta las células de defensa. Tejido nervioso. Es el responsable de captar los estímulos del exterior o del interior del cuerpo, procesarlos en el cerebro y enviar señal y producir una respuesta. Las neuronas son las células especializadas que transmiten el impulso nervioso y las células gliales se encargan de proteger y alimentar a las neuronas.
Organismos que no forman tejidos. En las plantas y los animales, las células se asocian para formar conjuntos altamente especializados denominados tejidos. Las células que forman los tejidos son independientes entre sí, con un alto nivel de especialización. Cada tejido del organismo pluricelular realiza una función distinta. Por ejemplo, las células que componen el tejido epitelial en los animales se especializa en la protección. Sin embargo, no todos los seres pluricelulares presentan tejidos. Las algas y los hongos son organismos formados por varias células que no forman tejidos, debido a la escasez del nivel de especialización y organización que lo presentan. Existen tres tipos de células que se asocian sin formar tejido. Colonias. Son grupos de células que viven unidas pero realizan funciones vitales de manera independiente. Los protistas pluricelulares poseen las células agrupadas en forma de colonia. Talo o falsos tejidos. Son agrupaciones donde las células se colocan de manera ordenada y estratificada, lo que da la impresión de formar un tejido. Pero como todas las células que componen un organismo con estructuras de talo son exactamente iguales y todas realizan las mismas funciones, lo que no constituye un tejido verdadero. Las algas rojas, verdes y pardas son organismos con estructuras formadas de talo. Hifas son agrupaciones celulares presentes en los hongos, semejante a largas hebras de células unidas. Todas las células que componen una hifa desarrollan la misma función. Un hongo puede estar formado por un conjunto de hifas, donde cada una desarrolla una función diferente. Hoy quiero saber ¿Qué son los tejidos? Los tejidos son conjuntos de células organizadas por su función, origen y comportamiento. Se organizan en estructuras más complejas llamadas órganos. Sí, órganos como el hígado, el cerebro, los pulmones, la piel, los riñones, entre otros. Para facilitar su estudio, los tejidos están divididos en 4 tipos. Tejido epitelial, Tejido conectivo tejido muscular. y tejido nervioso. El tejido epitelial está conformado por un tipo de células muy unidas entre sí. No hay nada entre ellas que las separen. Prácticamente están adheridas unas a otras. Lo encontramos en casi todo el cuerpo, recubriendo nuestra piel, algunas mucosas como el interior de nuestra boca, las cavidades pulmonares y del corazón. Mejor dicho, en casi todas las superficies de nuestro cuerpo. Entre las principales funciones del tejido epitelial están Proteger los órganos que recubren, segregar y absorber sustancias y en algunos casos, gracias a la presencia de nervios, como en la piel, tiene una función sensorial. Vamos con el tejido conectivo. Este es el tejido que más encontramos en el cuerpo, ya que sirve de soporte y relleno para los diferentes órganos y sistemas. O sea, el tejido conectivo es el que le da forma a los diferentes órganos y estructuras. Está formado por células separadas entre sí por sustancias que las mismas células fabrican. Une y mantiene en su lugar a otros tejidos del cuerpo. Los tipos de tejidos conectivos más sobresalientes son el tejido sanguíneo, el tejido óseo, el tejido fibroso, los cartílagos, entre otros. Ahora hablemos del tejido muscular. Como podría suponerse, este tejido es vital para movernos. Está formado por un tipo de células llamadas contráctiles. Los músculos se contraen y relajan gracias a la acción de unas proteínas llamadas actina y miosina. Este tejido es exclusivo del reino animal, al cual pertenecemos los humanos, y está dividido en 3 tipos. Músculo estriado o voluntario, que usamos para mover los diferentes huesos que forman nuestro esqueleto. Por eso también es conocido como esquelético. Músculo cardíaco. Está formado por células llamadas miocardiocitos. Es nuestro corazón el que permite llevar la sangre a diferentes partes del cuerpo, como ya sabrán. El músculo liso o no voluntario es el que permite el funcionamiento de ciertas partes de nuestro cuerpo, que no requieren nuestra atención consciente para funcionar. Por ejemplo, los vasos sanguíneos, la tráquea, el sistema reproductor y el excretor. Y dejamos para el final al tejido nervioso, que en un individuo como puede ser cualquier mamífero, no está formado por miles ni por millones, sino por billones de células llamadas neuronas, que forman una compleja red de comunicaciones entre sí. Las neuronas están soportadas y asistidas por otro tipo de células llamadas gliales.
Sin las células gliales no podríamos ni pensar ni movernos. Su importancia está en que producen mielina, una sustancia que resguarda las fibras nerviosas, a la vez que las provee de oxígeno y nutrientes. Las neuronas no se encuentran solo en el cerebro. También hay neuronas en la médula espinal que comunica el cerebro con el resto del cuerpo. Incluso tenemos neuronas en nuestro sistema digestivo, responsables de los movimientos que ayudan a llevar la comida a través de los intestinos. Estos grupos de neuronas y nervios que se alojan por fuera de nuestro cráneo conforman el sistema nervioso periférico. Las células neuronales del tejido nervioso se comunican entre sí gracias a la electricidad. Como dato curioso, estos impulsos eléctricos viajan por nuestro cuerpo a la impresionante velocidad aproximada de 400 km por hora. Actividades. Realiza un mapa mental con las características de los tipos de los tejidos de los animales, de la página 113. Realiza la página 115 del libro, esperando que realicen sus actividades con mucha responsabilidad. No olviden tomar en cuenta las medidas de higiene. Les deseo un excelente día. Hasta pronto.